Good morning, vlog world. Good morning. What's up, guys? Boss Hannes came in the building. Like, comment, and subscribe. Wah gwaan, peeps? Right now, unu see mi a walk down. Unu see mi down. Yo, continuation from the previous vlog. Unu know seh the big bad hurricane a go come yah now. So right now, mi a head out, and unu a go journey with mi as we go sort out a bag a things. Beryl a come. It's category 5, wind speed 160 miles per hour, and it's gonna hit Jamaica 2 a.m. But mi kinda late with a lot of stuff because mi did a do 50 million things at the same time. You know what I mean? 50 million things mi did a do at the same time. So, yeah. The road mad. People all over the place. Panic shopping. People a scavenge fi bread. No bread nuh deh a supermarket, no biscuit, no nothing. Candles, thing done out. Was one bag a crazy thing. So right now, unu a go journey with your boy, go pon the road, we go grab a bag a things off a the road, whatever that's left. If nothing left, even if it's a likkle candle and one tin a sardine, something. 'Cause, and water and all dem thing dem, mi sinus. I go bathe and put on some clothes. Bwoy, pray fi we. Pray fi we, yeah? Pray fi we. People deh inna mi area cut down tree, batter down weh dem need fi batter down and prepare. It better we be prepared and it don't come than don't be prepared and it actually come. So, yeah, mi deh yah. That we a deal with. See wind start pick up deh, likkle by likkle, and the sky look a way. I go keep unu posted. All inna hurricane too I go vlog. So, yeah. Yeah. I keep unu posted and mek unu know wah gwaan. Cool? Alright, journey with your boy. Alright, vlog world, so mi deh yah, mi deh yah inna Lee's. And mi a tek up some handful a things, see it deh? Just a grab some likkle things. The place ram up. See that? Yeah, man, the place ram up. Full a people. Full. It's not more so mi deh pon no panic shopping, it's just that better to be prepared and nothing nuh come. So yuh know seh at least yuh have food fi last it longer. And we can just work with that than don't prepare and then the thing come and then before yuh know it, the whole place mash up and yuh nuh have no food fi eat and dem thing deh. Big bredda seh him a go come link mi. Man call Bensley, big up yuhself. So, a that mi deh yah do. Yuh know what I mean? Some people a tek up whole heap a trolley and dem thing deh, but mi, simple one and two thing. Yuh know what I mean? Whatever happen, God will mek a way. So, craziness, craziness, craziness. Yeah, just that. Deh yah, yeah, Lee's. So, all who want bread and things, just forward a Lee's. Yuh know what I mean? Dem a restock. And the thing dem a go weh well fast too, so mek sure unu come get the thing dem, bredda, before dem done. That's right. Yeah, so, yeah. That a gwaan inna what a gwaan, so keep unu posted and thing pon wah a gwaan. And I go and look round, get some one and two thing. Mi never did pick up much, 'cause mi a seh I walk round, I walk back. But bro seh him a go come link mi, so more than likely him a go can get a drop down by the house, so yeah. So, mi deh yah. Yeah, I'm going journey the boy. Alright, vlog world, so mi deh inna one line. I wait. Bro dem deh yah, but dem deh inna the parking lot. Him a Wako. I don't know if yuh remember Wako, AKA Marvin, the engineer. Big up yuhself, bro, bro. So, deh inna line, line long like what? Inna ram like crazy. But we reach up at the front. See mi? Yeah, we deh up at the front now, so that's pretty much what mi deh yah do. Yeah, tek it. We finally done everything. Yeah, so mi a go pack out everything. Well, hopefully dem have bag. Mi a chat foolishness. Hopefully dem have bag so mi can buy a bag and put everything inna. And then go link up big bredda, see him deh. Bwoy, Wakwa Marvin. A mi dem possibly a look for. Yo! Yeah, yeah, mi a for. Yeah, man, a mi dem a look for. Yeah, man, so mi a go put down dem ting yah. And then go link up wid di man dem. And dem a forward. Yes, Blog World, wah gwaan. Here I am. I'm here with the peeps. You know what I mean? I'm there with bro. And bro, the other bro. Big up on yourself. Yes, the people dem seh yes. Yeah, yeah. Yeah, right. Yuh hear dem voice, yuh nuh haffi pay fi any other letter or word come off a dat, 'cause wi nuh sell free dub, yuh hear dat? Yuh see it? Yeah, so wi deh yah right now, wi a go tek two shortcut and then drop off bro, and then wi tek two shortcut and then reverse back in. Yuh know what I mean? But yuh know what mi waan tell unu? I like French patty. Wah gwaan, Vlog World, so reach home. I think I will tell you the God Almighty truth. Mi tormented. I'm bored. Mi hot. And mi cyaan bother. This storm ting, bredda, or this hurricane ting, it rough. It rough. Believe me, it rough. But mi a go and hold it. I don't know what the rest of the night might bring, man. But deh, hope everybody stay safe. And ting, yuh know. Stay safe and ting until mi upload again. So, just in case if anything, done know I was here. And I give unu an update, go and film as much as I'm able to film on this phone. And yuh know dem phone yah nuh really last that much or that long when it come on to certain likkle ting. Yuh know dem phone ting yah though. So, mi deh yah. So, unu just go and join wid yuh bwoy here and stay safe and just go and pray. Mi pray fi yuh, yuh pray fi mi. Alright, so big up and peace out. Yes, sir. Hosanna.